Di bawah jembatan, seorang pria dengan penuh antusiasme menggenggam erat jala di tangannya, siap untuk menjelajahi kehidupan sungai. Dengan gerakan mahir, dia melemparkan jala ke dalam air mengalir. Suasana hening terasa sejenak saat jalannya terendam dalam kegelapan air. Setelah menantikan momen yang tepat, pria itu mulai menarik jala dengan hati-hati, merasakan setiap getaran di ujungnya. Dengan ketekunan, dia memutar rodanya pelan-pelan, mengungkap rahasia bawah sungai. Kemenangan terpancar di wajahnya saat jalannya akhirnya muncul di tepi sungai, penuh dengan hasil tangkapan yang melimpah. Di dalam jala, gemerlap air terungkap oleh banyak ikan yang berhasil didapatnya, menciptakan kisah sederhana namun memuaskan di balik jembatan yang teduh itu.